Dang naboy bigang guwaw tahe Honama hupilidan mi Alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki Alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan Alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilidan mi Alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang naboy
togi honau Tuhan, patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilit dalan mi togi honau Tuhan, patuduhon jalan itu unang be pasombuli luar sai togua jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan, patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono tuho alani togi honau Tuhan, patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua jono
ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulambong mi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilidan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau say toguau jono Tuhan nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau say toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau say toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau say toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulambong mi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilidan mi alani
Togi honau Tuhan patuduhon jalan mituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituan Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari Minggu ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita hari ini dapat memberikan kita kekuatan dan semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Untuk jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai pergumulan, kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan dan pertolongan. Dan kepada jemaat yang telah memberikan perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan Yesus memberikan berkat yang berkelimpahan. Lau mangarade rohata mamasuhi parmingguonon, marede mahita sian buku ede nomor 122 ayat parjolo paduahon dohot ayat palimahon. Rab jongjong mah.
marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi barbadia. Na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohakku Jahoba. Ninna ibanado. Haholongan sa leleng-leleng na hubahen makaholongi ho. Dibahen i hutaiti ho marhite-hite denggan bahasa. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, jala amanami. Sai uru pimahami, asa unang matele hami, ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubahen hami, si lehon-lehononmu nadinggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramo tihami, asa unang marpos ni roha hami, tu arta na dihasianganon. Lehon dihami haporsiaon, asa dohot hami, parjabar di sitianon ni akan naporsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, marhite buku ede nomor 458 ayat parjolo dohot ayat patuluhon. Tatangihon ma, patik ni dibata di minggu sadarion, ima patik palimahon, sahatro di patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata naso tutu marolohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna,
manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata marhite ede sian buku ede 175 ayat parjolo sahatro di ayat paduahon. Rap jongjong. Tatopoti madosata nagodangi, tujolo ni debata, tapau dupe marohata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha, jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaeni, sai si sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami, dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom. Dibaeni, pasonang, jala apuli mahami, akan nahinupop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sitong na mangulu au, ninna Tuhan Jahuba. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna, asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na dikicang. Amin. Tapuji matuhata marhite ede siankor wilayah Roma.
Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 210 ayat paupaton sahatro di ayat palimahon. Tabege mahata ni debata turpuk epistel di minggu sadarion ima natar surat di Mateus onom ayat sia sahatro di ayat 10 tolu tajahama margati soring partangyangon songonon ma tangyang muna ale amanami na di banua gijang sai pinarbadia ma goarmo. Lehon ma dihami sadarion hangoluan siapari. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian na jahat, ai hodo napuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon, ro disaleleng ni lelengna. Amen. Ola ni ima sahakna martangiang mahita, martua do aka natumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Tapuji matuhata marhite ede siankor paropuan parari Kamis.
Tapuji ma Tuhata marhite buku ede nomor 840 ayat parjolo laos jongjong mahita. Tahatidakon maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumo palangit tuhotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siat todi parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hutul tu siamo ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatudosani, disima ibana, paima mulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea, ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tapuji matuhata marhite kor paropuan Deborah.
tabigi matik tigna masa di huriata di minggu sadarion. Shalom, Shalom. Horas Mahadihita Amangina, Horas. Warta Jemaat di Minggu tanggal 27 Juli 2025 dengan topik Tangiang Mangidohon Haluaon atau doa memohon keselamatan. Yang pertama, nama minggu kita hari ini minggu ke-6 setelah Trinitatis, artinya keteritunggalan Allah. Yang kedua, statistik. Yang pertama, berita duka cita. Pada hari Rabu tanggal 23 Juli 2025 telah meninggal dunia Bapak J. Lahiaman Sorang Manurung, tutup usia 89 tahun, 8 bulan, suami dari Ibu Lemeria Sorang Boru Putahayan, beralamat Jalan Patunuang 4 Blok 1 nomor 77 Strep 2 Antang wilayah Kolose. Dan pada hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 telah dikebumikan di Banyuwangi. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Yang kedua, jemaat baru. Pada hari ini Minggu tanggal 27 Juli 2025 telah diterima menjadi jemaat di HKBP Pos Pelayanan Goa. Keluarga Bapak Arifin Tampu Bolon yang datang dari Gereja GPIB Bukit Zaitun. Sekarang bertempat tinggal di Perum Bukit Tamarunang Blok 1 nomor 23 Sungguh Minyasa Goa. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Yang berikut Dewan Diakonia gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, kesekretariatan. Yang pertama, pada hari ini Minggu tanggal 27 Juli 2025 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pos pelayanan Parepare. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan kebaktian wilayah di wilayah Efesus di hari Selasa tanggal 29 Juli 2025 di rumah keluarga Inang Nyonya Ewe Siahan R. Boru Butar-Butar yang beralamat di Jalan Anggrek 4 nomor 6 Maisonet. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.00 WITA. Yang kedelapan, pengumuman A1 ibadah di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu tanggal 27 Juli 2025, paduan suara yang melayani ibadah di Minggu pos pelayanan Goa adalah Punguan Parokuan Deborah. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah paduan suara Kor Remaja. A2, pelayanan pendeta resort. Pada hari ini Minggu tanggal 27 Juli 2025, Amang Pendeta Bapak Pendeta Rich Johnson Simamora MTH MM Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan melayani firman Tuhan di Gereja Jemaat Okumene Kertago Borongloe Goa. Ibadah masuk pukul 19.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. A3, Kor wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah Kor wilayah Korintus. A4, pembekalan song leader dan tim musik. Sesuai program panitia tahun transformasi HKBP tahun 2025, pada hari ini Minggu,
pada hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 yang akan datang akan dilaksanakan pembekalan kepada song leader dan tim musik. Acara dimulai pukul 11.00 WITA atau setelah ibadah minggu, bertempat di Gereja Bahasa Batak. Tuhan Yesus memberkati. A5 penggantian nomor rekening Gereja HKBP Makassar. Pada tanggal 26 Juli 2025, gereja kita telah membuka rekening bisnis di Bank BRI Cabang Somba Oku Makassar dengan nomor 0343 01 171779560 yang akan menggantikan rekening giro di BRI Cabang Ahmad Yani. Rekening bisnis tersebut difasilitasi dengan barcode QRIS yang ada di kursi kita masing-masing dan di depan pintu masuk. QRIS tersebut dapat dipergunakan untuk menyampaikan ucapan syukur, pelian bulanan, dan operasional huriah. Demikian yang bisa disampaikan, kiranya dapat dimaklumi. Tuhan Yesus memberkati. A6 penghargaan kepada siswa-siswi berprestasi. Sesuai program kerja Seksi Pendidikan tahun 2025, gereja kita akan memberikan penghargaan kepada siswa-siswi dan mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Penghargaan diberikan kepada siswa-siswi SD, SMP, SMA sederajat yang memperoleh nilai rata-rata 9 ke atas. Dan bagi mahasiswa-mahasiswi IP semester 3,5, semester genap 2024-2025. Maksimum S1. Kepada siswa-siswi mahasiswa-mahasiswi supaya memberikan fotokopi raport atau ijazah. Jika belum ada asli, boleh SKHU atau fotokopi IP sementara dalam bentuk hard copy atau fisik. Tidak menerima kiriman file atau WA atau email yang diserahkan kepada seksi pendidikan atau sekretaris huriah selambat-lambatnya hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025. Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 17 Agustus 2025. Nama dalam sertifikat akan dicetak sesuai nama dalam rapot atau ijazah. A7 Tok-Tok Ripe tahun transformasi tahun 2025. Yang berikut A8 pencarian dana UMKM Parokuan HKBP Makassar. Pada hari ini Minggu tanggal 27 Juli 2025, UMKM Parokuan HKBP Makassar mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk panitia tahun transformasi tahun 2025. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor CG Boru Manulang. Yang ketiga, Inang Nyonya Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. Yang kesembilan, Amang H. Sitorus Pane. Yang kesepuluh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Tabarat. Yang kesebelas, Amang SPP Pasaribu. Yang kedua-belas, Inang Marta Monika Boru Pasaribu. Yang ke-13, Edison Binsar T. Tampu Bolon. Yang ke-14, Amang SH Manurung BA. Yang ke-15, Diana Esther N. Boru Silitonga. Yang ke-16, Inang Nyonya MD Ratu Busang T. Boru Siahaan. Yang ke-17, Rahel Silo Boru Sihombing. Yang ke-18, Amang OHT Aritonang. Yang ke-19,
Mesha Nihita Boru Hasibuan. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada semua jemaatnya. Yang berikut jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun kelahiran dari tanggal 28 Juli sampai dengan 3 Agustus. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 12 orang. Ulang tahun kelahiran sekolah minggu ada 3 orang. Dan ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Berikut jadwal pemakaian Sopo Talenta pun dapat kita lihat pada warta yang ada pada barcode yang sudah kita scan, serta daftar Dr. Ripe tahun transformasi tahun 2025 dari wilayah Roma, Korintus, wilayah Galatia, Efesus, wilayah Filipi, wilayah Kolose, dan wilayah Galilea, serta wilayah lain atau wilayah tamu dapat kita lihat pada barcode yang sudah kita scan. Serta keuangan pemasukan pengeluaran gereja kita sampai dengan tanggal 2 Agustus 2025 dapat kita lihat pada warta, dan jadwal kegiatan gereja kita dalam sepekan dari tanggal 28 Juli sampai dengan 3 Agustus dapat kita lihat pada warta kita. Demikian warta gereja kita. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata marhite ete sian kor ama Ebenezer.
Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 388 sian ayat parjolo sahat saterusna sahat ma peliata tu debata. Martang yang mahita. Marpungu dohami ali Tuhan di bagas joromon. Dihirim rohanami do Tuhan. Jong-jong ho di tonga-tonga nami mengajari kami. Asal lam tabba pangatusion nami. Tabba haporsiaon nami di panadaon nami diho. Margugo mahami ali Tuhan mangalo subiani si bulison ala dilion hodo
dihami gogo nasian surgui. Atong Tuhan Yesus pakulingi mahami nunga manangi-nangi hami yanakon mon. Amin. Barita nauli jamita dihita di bagasan minggu sadarion imana tarsurat di Sada Musa 10 walu ayat 22 1 ayat 30. Sada Musa 10 walu ayat 22 1 30 tajahama marsik kak sorin songono ma didok disi. Dungi manir pangmasiani na dua bawai mardalan dopak Sodom alai jongjong dope yang gosi Abraham di juluni Jakoba. Ati tunga dong 50 halak akan atigor di bagasan hutai. Tung ripasono mumai dang olananmu hutai ala na 50 na tigori akka na di bagasani. Jadi nina Jahoba ma molo tungju pangau di bagasan huta Sodom 50 hala akan atigor saya na olanaku na saluati ala nasida. Uatung moru 5 halak sianda 50 akan atigori tungri pasono muma luhut hutai alani na limai jadi nama dang ripaconokku molo tungju pangau disi 45. Dunginin nasi Abraham ma wa unang tu tarima co ali Tuhan ala hudat dati madok ati tung cupang di situ lupulu jadi nina Jahoba ma dang hawok kuna sida molo tung cupangau to lupulu di si. Jadi nina si Abraham ma unang tung tarima co ali tu haki ala nama dok au dope holan sahalion ati tung cupang disi 10 jadi nina Jahoba ma dang ripaconok kuna sida ala ni na 10. Ima sahatna Shalom. Tung macai taburu turput tau nati akama ngakai nang tabuni papar pangodiano ni mangodihon akadonganna mangodihon haha anggina mangodihon yanakonna asa tung unang hona uhum ni debata ala nyak kadusai yado tarjaha au disada mobil madok songonon basado Tuhan dakoto ya di jahamunai di bolo di Sumatera sejuk do terjahi tai baik di truk madok basado Tuhan boado ado lapatan na bolo di dok basado Tuhaning
padohan basado Tuhani pabuahon burjudo Tuhaki. Burjudo Tuhani. Manang dohonota para siroha do Tuhani. Wahado tutu tahiyaka mga kainang. Para siroha do Tuhatay. Iya dong. Tahilalado ikan. Jadi dang asal dibuat di stiker nih mobil lima dokon basado Tuhani. Tentu siapa kilalaan. Tentu sian naung jinalona pola sampai dibaen stiker ni mobil nai macai belga madok basado Tuhani. Asa kamanga kainang bolotadok basado Tuhani jodoh di gobarhoni di padan Narobi bolo didok di padan Narobi parimas do debata. Ima nanang taida di jami taon. Buasa di dok parimas do debata. Parimas do debata tuhalak namangalo idot tong. Unakolan parimas do debata cukup disi daun. Alai taida disi tuhalak namangalo lomo ni rohan debata. Tuhalak nama nibil siadalan ni debata. Asa bolo dipatuduhon basado Tuhani, manang para siroha do Tuhani, radedo ibana manangihon jauh-jauh, radedo ibana manangihon pangiduan niya kana porsea, maradopon akadongan na ido uban na ulo hitamadukon tangyak ko kami dia, tangyangnya kana porsea. Radido Tuhani laho manangion doho mangului pangiduana. Mulu marhiti turpuk tauna kamanga kainang dipatuduhon si Abraham do ibana gabe pasu-pasu tudongan na jolma. Marhite na mangodihon ibana tupangisi ni huta Sodom do Gomora. Huta Sodom do huta Gomora ima hutai hutana makmur, hutai guk hamoraon, bolo didok habaoran ni susu doho situa ni luba, idong huta Sodom doho Gomora, alani subur ni tanoi, marlujung jolom matusi. Alai boy doa kamanga kainang bolo tabere ngate, bolo lamaduma jolom maing lamuduk gorohana. Tidang jaminan. Nama jalo pasu-pasu ni debata ka mga kainang dang jaminan nagabi pauduk goroha. Alay tabireng na. Di pangalaho na tuhita ka na perpudyope. Adong dosa sada ede na yahubigi. Alarak pula pangapil ede ka lagu-lagu popau. Jirak ko to. Memang dang boy huapil sada ede pe lagu pop dang boy huapil. Alay ya hubigi ede madok sonon. Na terbarita do guarmi amang sahat tu ujung ni Portibion. HP lupa doho dilage-lage puro maninin na. Jadi di dok musay do inang taima. Sada do na maripola. Ahado na maripola tahi amang di doko dede. Ima na terberitai guarnai saat tu ujung ni Portibion. Alai do na torasna makilalahoni. Do luat na makilalahon berita habal gaon di kesuksesan ni anak konai. Di edei hubege di dokon waduh haci dokan ima na lupa kacang akan dia tidak menjadi berkat seperti yang dikatakan seperti Abraham. Dia tidak menjadi jaminan orang sukses, tidak menjadi jaminan membuat orang tua bersukacita. Lupa doho amang
di lage-lage podoman. Buharo amang lupa do hita. Daw ngate. Saya unang daw may siyak kita. Daw may siyak kita ate. Dang lupa kita tu tanu hatu buat ta kan? Lupa do kita tu bona pasogi ta. Ya tidak akan lupa. Selalu itu dinyanyikan. O tano Batak. Inna bol saya kaulaon rupani ikut dia dakubo to akamang di Makassaron. Alai seliling di Jakarta kami melayani setiap selesai pesta harus dinyanyikan O Tanu Batak. Baik di gereja. Setiap selesai pesta, mau pesta pembangunan, mau pesta gotilon, mau pesta apa, seselesai ditutup harus dinyanyikan lagu Ido Ubana. Unang gabi songon edeng, HP lupa doho amang di lagi-lagi puduman minina dung berhasil ate. Imana peneng patuduhonon ni si Abraham didok ibana gabe pasu-pasu ibana tuluat na humal yaksa gabe pasu-pasu ibana baik tu huta Sodom doho Gomora na toktong ibana mangodihon diodihon ditangiyakon dipangidohon tu debata pola tabireng nakin di natajahai turputai marnegosiasi tu debata mangodihon Sodom doho Gomora jorbut do pangalaho ni isi ni uta Sodom doho Gomora ido ubaina nang dileksehon debata hutai alai Rosi Abraham mangelehelik dielehelik debata lau paluahon dang bui diodihon sude pinomat na porseai asa unang hona saud di uhum debata alani ima disakapi debata asa melua silot doho pangisi ni bagasna imana tarida di bagasan trupuk tahun dia tangiang mangidohon haluaon tangiang sejujur do nang natoras manangyakon yanakon na tangyakim amang madongani ho diluat ima eding idu bana sahati tatu Makassaron ate tangyang inato rasta mengiring-iring kita saat tu Makassaron ngadoon sa Sumatera ay turnek kineng mula kaunian sehali pas pesta ni tulaku terhukira ongkosu sekian habis sekian naroha ngamar pikir naroha ko jadi naroha ko mah bapak tu do HP liling-liling mulak par Makassarot tu huta wala non na mau pinikiran sotung lupa hoamang di lage-lage podoman unang lupa ate iro kamang tangiang mangido haluaon parimas do debata maradopon jolma perdosa ido ubana setan unuti manangion hatani Tuhane ido ubana setong rohita mangadupon bohi ni debata di bagas joroneng dak pula godang di patorang sa sitong na di truput taon hinajorbo ni pangalaho ni huta Sodom do Gomora alai bolo tajaha akamang akainang di ayat 20 tu gijang nakko kita saotik di gijang trupuk taon di dok di sini dungi di dok Jahobama mau ngaung do anggu-hangguk badar sian Sodom do Gomora ai mana hatang do dosa na sidai tatu si do amang mau ngaung ninna ai mada bolodokom sejujur do kutok ka akai na taon nga Batak dalle bihamuniku jadi bihanong budak kita banyak keluh banyak penderitaan banyak orang jahat karena orang jahat banyak keluh di sana. Bodokom manahatang ima berat borat do pangalaho ni halak Sodom doho halak Gomora di huta Sodom do Gomora.
Jadi dang terpatu dosok kita tu dia pe pangalaho na sida ido ubay na ikot tarimas madebata dopak na sida marsak. Jadi songo panguhum portibio debata mau ngaung banyak keluh, banyak orang jahat di tengah-tengah Sodom dan Gomora. Asa alanya kana jorbuti, alanya kadosai, huta Sodom do Gomora harus dihukum, harus di bumi hanguskan nasida. Alani Roma debata lau manakasi dosa, dohot naing mangari pason aka perdosai. Dan di luas debata hajahatoni merajalela. Dan di luas debata aka hajahatoni mangarajai portibion. Dan di luas debata adong mengabeti sakap ni debata di tonga-tonga ni portibion. Siap ponon nado jolma nani rajaan ni hajahaton, nani rajaan ni sibolisi. Alanima di papatar debata dirina songon panguhum di tonga-tonga ni portibion alani Roma ibana naing mangari passon pangisi ni utas Sodom do Gomora. Alani hajahaton nasideng. Dosa ni Sodom do Gomora borta jahaya akamang musitu julu ima permainanon, ima perkawinan campuran, ima nadioli ibotona, ima pernikahan sesama jenis. Masa dia kamang akenang di pertikiat tahun? Masa? Yado di boto hamu kamang akenang saut marsadongan saripe namari boto sa ama saina? Ada. Bohado akamang. Bahkan dari adat kita pun diterimakah itu? Tidak. Alarum masa dui. Masa dua mang dibegi hamu na baru bepirali na dikawini boruna. Baru viral. Tolu boruna disegai. Dang nagabi Sodom do Gomora beno yang pertiketon mulu masa kana songoni. Bohado. Imana masa hati hai. Jadi mulu tapa jujur hajahatoni. Ita ida maju hajahatoni. Ibolokon anak kona. Kan? Adong mana dibungkus di kardus. Adong mana dibolok ke songoni. Ibahe di tempat sampah. Ana gabi sampah nama kajol mau noeng. Di bahe muse deba tu gorong-gorong. Banyak kesalahan itu. Bihado ka mga kainang. Lau doro hatta mangarsakoni. Bolo tada taringoti dosa ni hala huta Sodom pangisi ni huta Sodom do Gomora songoni mapangalahoy di pertikian na parpudion molo tarimangi ngoni. Alay bohado ka mga kainang tatanya kodo asa muba pangalahon ya kana songoni. Hapi roh huta Sodom madokon dosai dakpola bohai. Dosa itu lumrah. Itu sebabnya Tuhan marah. Dohot nama tua pemadokon dak pola bohai, dang masalahi, biarkan saja. Kalau sudah dengan orang tua mengatakan seperti itu, ahamamus itu naposo. Itu pepatah mengatakan jika guru ... murid. Iya. Kalau orang tua mengerjakan, melakukan dengan itu, mengakui seperti itu dan menerima seperti itu, apalagi anak.
Itu na dokon nakamang akanang tuita asa jamot. Songon natora sita bohado ita mga leopoda tu anak kota. Bohado ita songon natoras mga leon contoh. Tu kaya anak kota. Kalau kita saja sebagai orang tua tidak bisa lagi mengkoreksi diri, memperbaiki diri dan untuk bertobat, baunang ma tahirim aka anak kota na posoi. Nang matahirim. Alani do kamang na dohod na tua-tua mandokon lumrah, itu tidak apa-apa, itu biasa. Makanya Allah marah kepada Sodom dan Gomora. Alani do akamang akainang duku jaha tuput tahun hubayakon aka pangalaho na tarida di partikian na perpudion macaya pit macay hona trupukon paingoton hita di partikiata na perpudion alanunga guk halum lamon di tonga-tonga ni portibion ido ba na dokon ay maungaung do anggu-hangguk badar sian portibion ay manahatang dosai di tonga-tonga ni portibion asa dipaingot tupukom mahita asa tapasiding dosa ala dang tarpasidik kita non uhum ni Tuhanim dang tarpasidik kita uhum ni debata ala ni dosaing di partikianon dang mabiar bejolma mangulaho dosa dang mabiar bejolma merdosa ala boy tuhoron uhum dan ya kamang pulau lauhita tu paruhuman nuaingon boy do parsalai gabetigor natigori nasala alaniaha hukum sudah bisa dibeli. Berteriak-teriak kita mengatakan hukum antara mayoritas kepada minoritas. Buidu tahilala kan? Antara mayoritas. Jadi apa sebabnya itu? Penyebabnya ini. Alaung gudang hepengidong atta. Tadok maju aka Cina deng lubi usonang nasi desa kita karena apa? Ini tadi dang ma biar bejolma di dosa dang ma biar bejolma di uhum sogot danga dong saya hera-hera dia tong nasi tidak ada itu heraina mata bereng apa itu hukum bolu sugu mamerk sugu mai nuang tabireng ma partikian mangon alani do kamang kainang mangodihon akan aprosiai mangodihon akadongan akajolma ditupukon di barita hodo taringo tuhaluaon ni silot siam uhum ni debata ala diodihon si Abraham ibana tu debata diodihon si Abraham idu ubay na tado nakinaka mga kainang rikot nito tangiang pangodiano ni jalay du hupangido asa kita catat apa yang kita akan doakan baik di PHD Parupuan mangodihon tangiang di Deborah parari Kamis di ama kita catat aha si odihonoton si buan tutuhani marhiti-hiti tangiang boy malua diodihon si Abraham si Lot tu debata si Lot ima anak ni hahan si Abraham nabi nuan nabukas yan urkasdim dibuan si Lot mangoloi jauh-jauh di debata di jauh debata si Abraham mengihutton ibana asa gabe pasu-pasu ho molohona pasu-pasu gabe pasu-pasu ma muse
Tu halak na asing. Buido tajahai di sada Musa 12 ayat 2. Takasdo gabe pasu-pasu si Abraham di silot. Di pangodihon nai. Aturan hona uhum sa sitong na ibana di uhum debata. Ala di odihon si Abraham bui malua. Di boto si Abraham do. Nanang ripasonon debata. Sodom do Gomora. Ido ubana jongjong ibana. Dia do panibata mangido. Mangido tu debata tung ripasono muma natigor rapdo perjahat. Tabireng jo aka mangakenang. Asa ditada si Abraham do dirina ubain di sukun ibana marisi pangiduan tu debata. Suku-sukun nai marisihon pangiduan tu debata lau mangodihon. Takas do ditada si Abraham dirina nasotama mangidon yang tu debata. Alai ala takas mersitadaan debata takas do ditada si Abraham pe ditada do debata ubain jongjong ibana dia do panibat debata lau patuduhon hasomalan nasida ujui iko jongjong do akana tumoru dia dupan nya kahalak na sumangap jongjong akana tumoru dia dupan nya kahalak na sumangap anggo dihita si pata ikon macai maul na madapoton pasangap na poso pe ngamaul pasangapon na tua ngamaul taride ma na poso mga sahon haposo onna. Di HP marhite turpuko di patari daw si Abraham do pabua natumoru ibana sian adupan ni bata. Di parhatopo ibana do orbuk sirabun di jolo ni debata. Aku tidak ada apa-apanya. Si rabu duau dia do pandebata dangadong sangulus do bayan debata ditadai bana doing alai nang pesongonia kamanga kainang saya dati si Abraham do mangelek-elek debata asa di paluan yang akan atigori sian uhum sian mara nabal gaing marhite pangodiholo ni si Abraham dia kapartigori sian pangisi ni huta Sodom do Gomora tahidai di bagasan 20 tahun di patuduan si Abraham nagabi pasu-pasu ibana diodihon si Abraham si Lut di boto ibana do na uhumon ni debata nama nasida tabereng ma aka amanga kainang di bagasan 20 tahun molo adong 50 halak rasipono mudo daw mulo adong 40 halak Tuhan rasipono mudo daw mulo adong 35 halak ide ita jo tawar menawar dapi torso si Abraham alai terus daw mulo adong 30 halak daw mulu adong 25 halak. Satu 3 halak tayo nakinamang kainang. 110 halak. Jadi ido hape banay do kon girgir martangian, girgir mangido tu debata. Girgir mangido. Mulu adong. Saya toktong dio mana sampai do kon dang patu tahun ya mangido tu hatu ho. Orbuk wau nya Tuhan. Alai holong ni rohai. Pasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu asa dang hola di silut gabi pasu-pasu si Abraham alai do tu akana asing be tabereng maju amang takola tu silut adong di son baik kami tolu nabui hatarida ni pasu-pasu tu barhiti-hiti si Abraham perjulum ala tangiang ni si Abraham gabe taru di pasu-pasu si Abimelek perjulung di pamalum debata si Abimelek do istrina
doho naposona sian sahid. Di pamalum di bata ala elehelek ni si Abraham. Dapat duahon gabe tubuan anak si Abimelek. Ima na parjulu tabering bagian na dinalo ni si Abimelek marhiti-hiti pango dihonon ni si Abraham. Dapat duahon di na marabada parmahan ni si Abraham doho parmahan ni si Lot. Di patalu si Abraham rohana didok moloho tu habirang au tu siamun molo ho tu siamun au tu si habirang tabering maju di patalu bana rohana da aturan nian lomo ni si Abraham do mangaturi ai nabi nuad do anggo silut hape daung olo do ibana talu demi kedamaian bersama. Arung dohitan ulu talu. Mula tema. Bolo sa arung gopehita na talu. Bolo arung dokon ka talu maradopon musuh. Warte dokon na tua-tua. Monang maralohon dongan. Talu maralohon musuh ina na tua-tua bigi. Monang maralohon dongan. Nah, mermusuh permahan ni si Abraham tu permahan ni si Lot di patalui bana rohana tole mak pilih mak amang anakku hasian poloho tu siamun au tu habirang poloho tu habirang au tu siamun lo mamili dan yani ko si Abraham mamilit huta Sodom do Gomora huta nanapu habaoran yaka susu do situan iloba au batu sing ai na hubo do dai naonna au sugari hita rasoni do ati itro berengot tadora hutana napui tu si maau. Semoga kita tidak seperti itu. Asa monak kita maraloh musuh. Monanggo tabereng masih Abraham. Monanggo ibana alana Sodom do Gomora tidak seperti yang dia pikirkan tadinya. HP akapar jahat alani kemakmuran ni luati lupa akan Tuhan, lupa dari sumbernya. Itu sebabnya membuat mereka menjadi harus dihukum alani hajahatun lain. Na patuluho na kamanga kay nakuidahami ditiki dipatuduk raja Kedorlaomer huta Sodom dohot huta Gomora tabereng di si Lot gabe tawanan si Kedorlaomer dungi disuruh si Abraham na posona manaluon raja Kedorlaomer gabe malua ma sian huta Sodom do Gomora ala pangurupion ni si Abraham di Silut ibana sebagai tawanan nakin jadi ala pangodihonon ni si Abraham malua masilot asa macetakas do si Abraham gabi pasu-pasu di Silut do dipangisi ni Sodom do Gomora sasitong na alai dang berterima tu huta Sodom do Gomora pabahenan ni si Abraham ala niya kamanga kainang di jauh jami tau do hita asam mangulu di hita bako ni si Abraham asa mangulu di hita bako do sifat ni si Abraham bako na mangodihon bako na mangurupidongan disuruh hita papatarhon na para si roha do debata mari hite-hite pangodianotta mari hite-hite pangurupiyotta mari hite-hite parangetta gabe pasu-pasu tuna humaliang hita sikapta gabe lasni roha dia kadongatta alania kamangkay nang di jauh hita gabe pasu-pasu asa taruli pasu-pasu tuna humaliak kita asa unang songon edeni inatay nakin HP na lupa doho
di lagi-lagi pudu mami dang nanggo manatap ibana tuluat nai dang nanggo marningot ibana tano hatuban nai dang nanggo marningot ibana dinatoras na dang masihol lupa karena dia sudah menerima berkat, karena dia sudah menerima banyak dan namanya terberita termasyhur karena kepintaran, karena kebijakan yang ia buat. Bolo didok si Dr. BH Situmorang di ceramahna takoto ya di jaha hamu kamangakai nangi tahun 1910-an satu tahun 1970-an di dok ibana songnon takas do HKBP gabi pasu-pasu di dia di negara ta gabi pasu-pasu di dalam pendidikan do diulaun pangobation tarbarita do taingo do petahe aka amang kainang tahun 60 sampai tahun 70-an rumah sakit HKBP Baligi sangat terberita karena apa? Pengobatan yang paling do aka perawat dokterna yang paling bagus menangani pasien-pasien dari mana-mana datang ke sana untuk berobat dulu. Tarbarita do HKBP na joloi sangat peni ingot ya kamanga kainang nung ngabiwil flow iba HKBP diperkirakan masih diperhitungkan di negara kita, negara Indonesia ini dulu diperhitungkan dupe masalah terjadi konflik yang terjadi di badan HKBP moral HKBP mungkin sudah makin turun. Iya. Jadi tarbarita halak Batak nomor sada di bidang pendidikan di Sumatera Utara, jalan nomor 2 di Indonesia di tahun itu. Di tahun itu. Ima patuduhon ubay natadok pasu-pasu do HKBP ujui. Tahun 1960-an, 1970-an. Bahkan sampai tahun di pertengahan tahun 1980-an masih diperhitungkan HKBP. Alania kamang akaina. Bihado dohono tadi partikiata nuaingon. Bihado hita di partikian na parpudion. Bodo hita gabi pasu-pasu tuna umalia kita. Aka mga kenang mari kita kembalikan dulu. Kembalikan citra HKBP di dalam perilaku kita. Mari kita kembalikan citra HKBP di tengah-tengah negara tahun agar mereka mengakui kita, agar mereka melihat kita, agar kita menjadi berkat kepada semua orang. Idunan ilokona gabi sira mahamu, gabi panodang mahamu. Bahado bayno takamangakay nang bertobatlah. Bertobatlah. Terimalah Tuhan di dalam hidupmu. Terimalah Tuhan di dalam dirimu. Biarkan Tuhan bekerja di dalam hidupmu. Agar kita menjadi berkat. Sehingga orang lain mengenal Tuhan yang kita puji. Dan mereka merasakan berkat. Berkat Tuhan melalui kita. Amin. Martang yang mahita. Mauliati maali Tuhan di pasahat rohanami tadupanmu. Barita nauli naku jalo kami di bagasan tikion. Pasu-pasu kami Tuhan. Asabui gabi pasu-pasu songun siabar kami. Bui kami mangodihon dengan nami. Asa malua sian aka uhum nanaing masa tuakana sida. Mangodihon dengan nami. Mangidohon tuadopanmu. Asa perguguanmu, asa parbisukanmu, lumobi na manguluhon negara nami. Asa bui Tuhan, pimpinan nami, Bapak Presiden, songoni para jajaran na Tuhan, bui memimpin kami doho dinggan, sonang suharibu-ribuan ma Tuhan, huria nami, ala ho mangulu
di bagasan nasidabi. Ali Tuhan, hubak kami todupanmu keluarga ni amang nami, yanakun ni amang ji lahian man seorang manurung naung jumulu marujung. Tuhan Yesus, pasu-pasu keluarga tininggal kona, lehon gugu, pangurupion, asabui Tuhan bui na sida makirim dilas ni roha di balik ni si taonon di parsirangon na sida dohot naturas na sida. Asabui Tuhan na sida gabi terhibur patuduhon apul-apul tu na sida. Asabui las roha na sida Tuhan makirim sugup pajupang akan apur siaing. Songonima Tuhan nang ruas ni huriam nataba di bagasan tikion amanami Arifin Tampu Bolon narosian gereja GPIB Bukit Jaitun. Pasu-pasu matahi nasida Tuhan gabe ruas na burju ruas na gabe pasu-pasu. Asabui Tuhan lam maju hurian namion lam tarida barita menauli di tonga-tonga ni parsaoran di huriam Makasaron. Jala asabui Tuhan hami pataridahon parbuena dinggan mengembalikan citra HKBP. Asabui diperhitungkan ala hadingganon parbue ni parsaoran di tonga-tonga ni huriam HKBP-on. Songoni maali Tuhan nang pertanyaan nanang sipatu paon nami di wilayah Efesus. Pasu-pasu ali Tuhan jala homa toktong la homa kirpasi marhiti todimi akaruas ni huriam lumobi Efesus nanaing ro tu pertanyaan ni asa natutu masihol di barita naulimi asa tutu Tuhan dengan pertanyaan nami naginuhan ni todim todi porbadiai. Pasu-pasu manang Tuhan ibadah nami anon nang di goa. Asabui Tuhan ibadah na di goai lam tarida lam mangulu haporsiaon jala lam mangulu pakirimon. Asabui Tuhan nasida jongjong gabi huria na mangulu di sada huria nanang sipatu paon di tonga-tonga ni sipajongjongon nami to akan nanang ro hodo ale Tuhan sipangasa honon nami di luati asaboy jongjong HKBP di Goa. Songoni ma Tuhan program ni huriam di nanang patupahon pembekalan tu tim song leader, tim musik asanggiap marhite paredeon di tonga-tonga ni huriam lam tabba lam mangulu haporsion nami lam tabba semangat nami marhite paredeoni ai edde nami i bagian ni tangyang nami dui Tuhan lau pasangap poko asa marsangap po ali Tuhan marhite-hite edde na haruar sian pamangan nami Tuhan hubak kami todopanmu akadongan nami na marsahit adong di rumah sakit jala gumodang ali Tuhan nuaing di bagas nasidabi pemulihan na ala ni Tuhan Yesus pasu-pasu nasida pasu-pasu ubat na pinangan nasida asabuy Tuhan malua nasida sa parsahitoni si holdo perohana sida Tuhan nang pajupang rap dohot kami rap martangiang di bagas mon ala ni Tuhan asiroham pasu-pasu aka ubat pinangan nasida Tuhan palua nasida sian hagaleon ni pamatangi asa sonang nasida Tuhan mamuji pasangat pokon hubak kami Tuhan nang tudoa rupanmu dongan nami nanang marulang tahun 12 halak dewasa 3 halak madak dana jala songoni Tuhan ulang tahun pernikahan di tulu keluarga dongan nami pasu-pasu umur nagajang pasu-pasu habis suhon pasu-pasu Tuhan nang aka narikot di bagasan ngolu nasida urupi nasida Tuhan asaboy marlas ni roha di umur nagajang na nilehon dia kada dana parsikola parbinotoan habisuhon hauloon mangudukon hatami asaboy Tuhan nasida gabi tiruan toktong di baganop
pardalanan ningoluna sida. Doho songoni Tuhan dongan nami ditongani keluargana unang suraha kami Tuhan. Unang surahan akayana konmi ditongani keluarga. Alai Tuhan boi mana sida gabi tiruan di parumah tahun rumah tanggaon di tonga-tongani nahuma liangsa. Asamar sangap po Tuhan marihite-hite akayana konmu. Marihite-hite akana tinubusmu marihite-hite mudarmi. Pos dorohanami Tuhan Yesus. Moloho mian di bagasa kami, mangula di bagasan diri nami, buido tergabi pasu-pasu kami, tu nahumalia kami. Alani Tuhan Yesus. Dang tagamun sugudang akadusa nami. Songoni dok nisi Abraham orbuk dohami Tuhan dia dupanmu. Alari ala parasi rohagudang doho. Natoktong manangion soaran yakana jauh-jauh Tuhan tuho. Pos dorohan nami Tuhan tangyang nami di bagasan tikyon say natangi honon mudo hami urasi hami Tuhan san haurangan nami marhite mudarmu Yesus Kristus Tuhan nami si tangihon jalas yului pangiduan nami mauliati Tuhan diho amin. Tapuji matu hatta marhite-hite nama redehita sian nomor 622 ayat sada dohot udutna.
pasahat mapilian na tapapungon to ado panito hatta martang yang mahita. Ali debata ama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan doho nasa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masyan na ni leon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabi uap na hucus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hu parahasia kami pilihan. Patipul na rajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam huta dahami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya binur badia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya sauk malo meniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leon matu hami sedarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tu hami, unak kami tu giut tu pangucunan, palua mahami siap pangago. Di bagasa dame tajalo mapasu-pasu sia Tuhan. Di pasu-pasu jela diramoti Tuhan debatama kita. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuhita jala di pasaurkon madamena tutod ditabi. Shalom.